urabona ko muri tayari YouTube channel Food Champion. Amarushanwa yo kurya hagati y'abantu babiri ari we Mifupa ndetse na mayoneze bagiye guhatana. Ese ninde muntu uri butsinde mbere? Ninde muntu amarabona mugari imbere y'undi? Wanagusaba gukomeza kureba iyi video witonze, nusoza kandi subscribe, like, share, comment kugira ngo dukomeze twakore shows imeze neza. Food Champion. Food Champion. Food Champion. Ready? Yes. Ready? Yes. Sibetse ko umuntu watsinda na $20 y'Abanyamerika. Okay, noneho ni uno bugani budashira umuntu wari bwinshi ku rutundi. Niwe muntu urabagize gute uraba watsinze. Okay, twagiye kubara gatatu rero sasa twagiye. Aha, babwira ko amazina yanjye my name is Zingaro, nyine nitwa Zingaro. Twagiye. Iyo kwitegura. Memwishyushya. Kabiri kwitegura. Gatatu. Mama Kimizo arimo aragenda rumara. Mama Kimizo kugenda rumara. Yasigiranye gatoya. Mama Kimizo yasigiranye gatoya. Urabona ko yibwe warabivuga nawe meze. Mama Kimizo fast. Ese ninde uratsinda? Ninde w'umuhondo? Ewana ninde. Mama Kimizo avuga ko umugenda w'umuhondo.
Urabona ko muri tayari mifupa yamanitse guys ndagira ngo mabwire ko ino rushanwa giye gukonya mayonezi mifupa kubiswa n'igitsirwa mifupa byagenze byo ngo utsindwe umunsi naho nakoze umuhogo uyu munsi nabo koze umuhogo yaragiye mama Kibizo ibanga ririhe bana oh no mayonezi ndashaka mbere yo kumva ubanza umbwira umuntu watetse isonde n'umuntu Zingaro iteka ndakwemera cyane bita sinajyaga nkumva ntago biri nta hantu biri kujya ingero ryo turebe mama Kibizo Zingaro mayonezi ewan aya madolari nayawe yamerese arabura makeye aya nayo nayawe sibyo urimva gute kubutsinze mba niyaminiya igihe cyose gira ikintu by'abafana bawe bafana banje muri hehe yatsinze amadolari mwayabanye turayasangiye mu kanya mukande subscribe mukoraho mwongera mukoraho twagiye sawa ebana none yamabwire ko kana subscribe nege mabwire ko noneho ejo noneho show bazayikora baryamye ejo tuzaba indi competition n'uwe tuzajyamo turyamye kana subscribe duhari umunsi ku munsi tubakunda iyi bayita food champion uyu munsi ni mayoneze kora kuri champion udukurikirane umunsi ku munsi mwatubonye